біздің артымыздан полицейскийлер келе жатыр. Мына жерге тоқтау болмайды, қанағым кетеді. Здравствуйте. Алейкум ассалам. Пальцага лейтенант Ходжаев. Алда расхалы. Как водителю подойду? Чо, неякта кесенгш, ана обочина жоқ, кара. Жол 3 метр шықпайды ені. Жарайды, хорошо. Кызмет көлік. Арине было. Вы проехали на красный, запрещающий сигнал светофора. Красный? Видеофиксация у меня все есть. Все. Я вам сейчас все покажу. Предоставлю. Вот, старший лейтенант, на видео не снимайте, я вам покажу. Курмбетр, ола, сыртка, жарық. Бол. Ходжаев Руслан. Азимханович. Азимжанович. Азимжанович. 2023 түріңіз кеп тұр. Кет. Бірінші бөлім 7-ші тармағының талаптарын орындаңыз. Түсінбедім. Бірінші бөлімнің 7-ші тармағының талаптарын орындаңыз. Жол жүріс қағидасы бойынша. Өшіріп қоя сал. Жүріңіз. Мен сізге... Жоқ, бармаймыз. Біз түсуге міндетті емес. Қазір мен алып кетемін. Кімді? Планшет. А, алып келемін деңіз. Иә. Алып келеміз. Көрсетемін сізге. Сіз пока құжаттарыңызды дайындаңыз. Болды, алып келеміз. Дайын. Кетті. Қауіп белді шешіп отырамыз, е? Немен түсірдіңіздер? Қандай құрылғымен түсірдіңіздер? Түсінбедім. Қандай құрылғымен түсірдіңіздер? Видеофиксация. Аха. Тағы видеофиксация. А, көліктегі бар, е? Иә. Көліктегі 971-ші бұйрыққа сәйкес қой, е? Бәрі бекітілген қой, е? Стандарттар мен нормалар, қағидаттар. Әрине. Бірінші фиксацияны көрсетіңіз. Енді қараңыз сізге. Айта беріңіз. Біз қай жақтамыз қазір? Вот, менде шықты. Кән? Қызыл жанып тұр. Жоқ, кән шыққанбыз. Біз шықпадық әлі. Сәл деп көтеріп көрсетіңіз, өтініш. Қас, бір мен. Сәл артқа қайтарыңыз. Наоборот, алдыға өткеріп жібердіңіз сіз. Мына жерлерде. Жоқ. Ұзақ кетіп қалдық па? Уышсыз қара разворот алып келатыр сөз. Міне жігіттер. Қараңыз, мынау сіздің машина. Біз маргай үші өттік қой. Жоқ, қызыл жанып тұр ғой міне, не қарай? Қызыл бұрыш. Қызыл жанып тұр ғой енді, бізге рұқсат беріп тұр ғой. Енді қараңыз. Көрсетіңіз. Міне зілі? Әдем көрініп тұр, иә? Иә. Машалла, но не опытно. Номер гожилов. То номер где хоть там номер где жить педгар. Коль телдисн. Номер фиксация курсит, что мигми сол. Каз. На большом экране видно будет. Ага, давай. А чё сел артхайтер с сюда по курсис. Чё уже разворот по курсис такая. Номер. Ой ба. Номер көрсетіңіз. А, мына жерден шығама қазір? Большой экран. Қай жақты көрсетіп отырсың? Да, экранда. Қай жақ? Монитор. Жоқ, қазір дәлелдесеңізші, біздің көлік екен. Біз екі көлік болып келатырмыз. Қайсысы? Мүмкін анау шығар. Екеуміздікі де бірдей. Түсі болмаса тек. Түссем бола ма, инспектор? Әрине болады. Атыңыз кім еді? Руслан. Руслан мырза. Руслан. Е, мен ұмытып қалдым, мен ұмытып қала беремін. Сіздер көпсіздер. Инспектор. Есімім Балқыбаев Асхат болады, Аспаскопит арнасының авторы болам. Маған конкретный құжат дәлел бәрін көрсетіңіз. Сөйтіп хаттама толтырамыз. 744-ші бап түсіндіңіздер. Мына 31-ші бап қайда? Вот, номер көрсетсеңізші номер. Қараңыз, әкімшілік бұзушылық кодексі бар ма сізде? Қасыңызда. Әрине бар. Қазақша ма? Орысша. Жоқ, қазақшасына келсеңізші, мен көрсетіп беремін.
Москва. Экипировка киіп алыңыз, айдаңыз. Жилетке киіп алыңыз. Түнде өздеріңіз. Қалып жүрген шешіп. Айдан бөлек қойыңыз, жаңа шешті. А, қазір шештіңіз ба? Түніңізді көріп жүрген. Басқаға құсауласа дөт. Осылай келіп отырыңыз. Сіз қатадан шығасыз. Всегда с собой говорят, да? Всегда с собой говорят. Нарушение, что, нарушение цифры, брак, кольк минки места. А с за рулем не места? Хоть за рулем, хоть не за рулем. А кольк он бар вот, чтобы зачем порвал? А, что, он из бар, вообще дело от разводился, кольк минки места, я не сразу отрубу. Давайте, а за это? Вот сюда дошли, вот сюда. Вы же спросили заранее же? Нет, да это... я тебе не просто кодекс бар на ден бар дедис. Бар, бар. А тебе все письмо видим? Одна вышла, мы купили. На, пока. Пауза. Кентик, пожалуйста. Ну, это рот. Сейчас. Давай, давай. Еду, да. Ерекшелік тері. Қазақ жасын білемін. Мен білемін. Примечениесінде жазады. Владелец транспортной средства кеспеу мүмкін, қандай жағдайда. По сертифицированным специальным контрольным измерительным техническим средствам и приборами в статьях настоящих кодексов, на кодексе следует понимать технические средства и приборы наблюдения и фиксации правонарушения. Прошедшие метрологические прошедшие. Форма? Фото, видеоаппаратура, фиксирующий факт и время совершения правонарушения, вид, марка, государственный регистрационный номерный знак, а также скорость и направление движущий на транспорт. Кандай марка, кандай вид, сен, трен, давай, дадим. Бутраватор, да, видеоларыңыз? Видео жетон жамайтыр ма? Негізі... Алдына жауапты. Негізі... Көп адвокаттар административный кодекс алмайды да, себебі бір-біріне қарсы. Оған 100% оны білесің, иә? Сен қазір мына конкретін дәлелдеу керексің. Түсін, түрін, маркасын деп келеді ана жерде. Ешқай жоқ. Қараңда. Сен видеоң жақындатып өт, бұлдырап кетіп отыр ғой. Асеке, жарайды. Сізге былай айтайыншы. Иә. Ондай бір-біріне қармағасы келетіндер көп. Жоқ, именно административный кодекс. Я білем, административный. Азаматтық, қылмыстықты аламыз дейді адвокаттар. Именно мынау мияшер кодекс. Административный. В общем, былай нарушение келесе, оған мынандай тауға болады. Оған біреу оңдай болса, мынандай тауға. Любой, любой. Бір нарушениеңді 4-5 баппен сындырып тастайды. Асеке, былай айтқанда, мұсылманша айтқанда, енді көріп отырсыз ғой өзіңіз, дұрыс па? Жоқ, конкретный. Сендер конкретный дәлел болатын болса, Руслан, тоқтатуға міндеттісіздер 54-ші бапқа сәйкес. Қазір сен дәлелің жоқ па? Мен саған шағымдануға құқым бар, білесің ғой? Себебі заңсыз тоқтаттыңыз, себебі дәлелдей алмайсыз. Енді маған 744-ші бап түсіндіріп беріңіз. Оның қай-қай тармақтары бізге тиісті. Сәл жақындасаңызшы. Түсінбедім. Сәл жақындаңызшы деймін. А, шығып болады да, айқайлап сөйле. 744-ші баптың қай-қай тармақтары маған тиісті және жүргізушіге тиісті. Қай тармақтар? Сіз енді күнде қолданып отырған заңыз. Айтқым келіп отырғаны, қазір 744-ші баптың бірінші және екінші тармағы бізге тиісті. Қалған 2, 3, 4 кәмелетке толмағандарға тиісті. Бір мен екіні конкретін түсіндіріп бере аласыздар ма? Оқымай. Орысша түсіндіріп берсін. Пожалуйста, орысша болса, орысша. Права на адвоката. Обязан предъявить нарушение, ознакомить. Имеете право на адвоката, имеете. Бір минут. Ознакомить етілмеді қазір. Біз уже оған ходатайство жасаймыз. Себебі мен сізге көрсетем. А ол көрінбейді. Номер қабылданбайды, сен сот ердің номер қабылдамайды. Номер ғой емес. Потому что 31-ші бапта бар ғой. Знак номер деп тұр. Регистрационный знак номера деп тұрсыз. Все разговоры записываются. Жоқ, конкретін толтыра ма? Тоқтату керек. Толтырмай ма? Не қылады? Ақша істеп жүр ма? Айтсын. Ақша істеп жүрген деп тұр. Көптеріңіз енді подписчик сіздер ғой. Жақсы. Қай сот?
Хорошо, материал отснят. Все, правонарушение. Помой алды, короче. Она кстати, она наш менеджер. Мы на нашем менеджере.